Jadi atau aja. Ya. Ya, ready. Ya, Pak. Sin. Ne'e husi ASEAN nian. ASEAN nian mak ne'e. Oke, ita-boot sira haree. Nah, mak ne'e. Ne'e ka? Prontu, prontu. Ne'e delegasaun husi ASEAN ninian, ne'ebé ke husi pilár ekonomia ninian, ne'ebé ke hala'o husi polítika no seguransa nian, hala'o tiha ona agora daudaun husi setór pilár ekonomia ninian, hanesan prosesu ikus ba deside Timor-Leste ninian, destinu Timor-Leste hodi ba iha ASEAN, maluk sira. Sira iha ne'e durante loron tolu nia laran, hahú husi 18 to'o dia 21, maluk sira. Welcome to Timor-Leste. Nice to see you. Thank you. Thank you. I hope you had a great flight. Yeah, yes, we do. Thank you very much. Thank you. Oke, ita-boot sira hatene, maluk sira, hanesan prosesu adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN, hanesan mehi naruk povu Timor-Leste ninian. Iha ne'ebé prosesu la'ós fasil, tanba ne'e maka liuhusi prosesu ne'e naruk, ekipa sira husi ASEAN kompostu husi nasaun 10, Indonézia, Myanmar, Brunei, Thailand, Singapura, Malaysia, Laos, Filipina, Vietnam, delegasaun sira-nian mak to'o ona iha ne'e hodi halo avaliasaun ba prosesu Timor-Leste ninian. Iha setór pilár ekonomia ninian, iha ne'ebé setór sosiu no kulturál hala'o tiha ona iha semana kotuk. Tanba ne'e maluk sira, lori ita-boot sira bá haree, simu dele nafatin. Maluk sira, aviaun tun sa'e, ita-boot sira haree, Air Asia sa'e. Iha ne'e Euro Atlantic para hela, i depois ne'e Citilink mós tun tan. Ne'ebé espera katak ba oin aviaun nakonu nafatin hodi bele lori benefisia ekonomia mai Timor-Leste, maluk sira, ita-boot sira haree. Ikus ona mak ne'e.